Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka khalian 5 tang 12 pan 16na ciang i sim hi. Tuni Lai Siangtho in ah eite Pasian um peuh le hang ama tungah muanna takpi tawh ama kiangah zuan peuh le hang Topa in ah eite bangzahta in mawhna i nei zongin, bangzahta in kilawm lohna i nei zongin, Topa in ah i thungetna, i deihnate hong dawng in ah thupha hong pia hi, hong damsak hi cihna thu tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah phaunatna a nei mi khat in ah Topa kiangah hong pai in ah, Topa aw, nang na deih leh hong damsak in, ci-in ah hong ngen hi. Phaunatna a neite Jew-te i ngeina sungah, Jew-te i, Jew minamte i thukhunte sungah bang danin kigen hiam cih leh Siampi Laibu khalian 13 a tang 45na pan 46na sungah i mu hi. Tua miphakpa in puankekte silhin a sam phiahsak ding a, amah in a muk khumin, "Siangtho lo, siangtho lo," ci-in a kiko ding hi. Amah in tua bang natna a vei sungteng siang lo hi ding hi. Amah giahphual pualam mun khatah tuam om ding hi, ci-in ah kigelh hi. Hih in ah Jew minamte i thukhun ahi hi. Tua ahih manin ah phaunatna a neite in ah a unau a sanggam, a kitheihpih a lawm le gualte panin ah, te kiang panin ah kihawlkhia in khua pualamah amah ading mun khat kikoihsak hi. Phaunatna a nei mi ahi zongin, phaunatna nei hi ci a kitheih ciangin a kim a pamah kuamah om nuam lo in ah mi in kitaisan hi. Tua ahih manin ah phaunatna a nei mipa omna mun in ah siangtho lo hi. Tua ahih manin ah siangtho lo, siangtho lo ci-in ah ki-awngsak in ah, na kihem un, na kihem un ci-in ah a paina peuhpeuh ah mi lakah lut ding hi taleh tua bangin ah kigen kha hi. Tua ahih manin ah amaute in ah amau kia bek, amau guak bek om ahih manin ah lungleng khuangai in ah a omte uh ahi hi. Mipi thungetnate, mipi biakpiaknate, pawite ah a pai thei lote ahi hi. Tua ahih manin ah amaute in ah nungta gigu in ah a si mite, hell nuntakna a ciam khate ci-in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin ah amaute in ah a pumpi uh phaunatna nei in ah dam lo in ah, damdam in ah, buisum in ah, mangthang bek tham lo in ah, pumpi natna bek tham lo in ah amaute in ah a lungsim sung zongah natna, lungnatna, lungtang natna, lungsim natna a nei mite ahi hi. Tua bangin ah hih bang natna a nei mite in ah kuamah in hong it lo, mite in hong pampaih, ka nuntakna in man nei nawn kei ci-in ah Pasian samsiatna a ngah mipa hi ing. Mawhna hangin, kei mawhna ahi zongin, pupate mawhna hangin a thuak mipa ka hi hi ci-in amaute in ah kingaihsun in kilungneu in ah, lung kineusak in ah a thanem mite ahi hi. Midangte in ah amaute nawlkhin ahih manin, midangte in amaute hua ahih manin, a tawpna ah amau le amau zong kihua in ah, kimudah in ah, amau le amau kithatlum, kisisak zah dong dingin ah amaute lungsim natna, gimna a thuak mite ahi hi. Tua ahih manin ah amaute tawh a kisawhkha mite, amaute kiangah a neh mite zong a siangtho lo ci-in kiciamteh ahih manin, midangte in ah amaute tawh a kigamla theithei a om a, amaute kiangah hong neh leh kideih lo in ah suang nangawn zong tawh a kidengte ahi hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in ah tua bangin ah mi i lipkhap, mi i nawlkhin, nungta napi in ah misi bangin ah a kingaihsun mite tuni in ah Topa in ah bangci bawl hiam? Topa aw, nangmah in na deih leh ka dam nuam hi, ka dam ding hi, ci-in Topa kiangah hong neh tak ciangin Topa in taisan lo hi. Topa in a khut zan in ah tua mipa sawk in ah, na dam ding ka deih mah hi, dam ta in, ci-in ah damna na pia hi. Tua manin ah tuni in ah eite i lungngaih dingin ah bang hiam? Salan Lai Siangtho khanlian 33 a tang 9-na sungah, bang hang hiam cih leh amah a pau in leitungah, leitung a piang hi. Amah in thu pia a, na khempeuh kiptakin hong piangkhia hi. Tua ahih manin ah Topa in hi hen a cihna leh ahi ahi hi, dam hen a cihna leh a dam ding ahi hi. Tua Topa in ah eite i dam ding hong deih hi. Mawhna sung panin ah eite i suahtak ding hong deih hi. I lungliang khun ngaihnate panin ah eite lungnopna i ngah ding Topa in ah hong deih hi. Bangzah ta in mawhna sungah kidia in, bangzah ta in khamtheih guihtheih tawh kidia in, bangzah ta in Pasian deih loh gamtat kampaunate zangin i om zongin, tuni in ah miphak pa bangin ah eite Topa kiangah zuanin, Topa aw, hong damsak in, ci-in ah eite in ah Topa kiang lamah a zuan ngam mite, Topa i damsakna, Topa i itna a lunggulh mite i hih ding tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua bek tham lo in ah Topa Jesu i damsakna in ah eite bang hong phawksak hiam? Damna in ah pampaihna hi lo hi, kimawhsakna hi lo hi. Damna in ah ki-itna ahi hi, kitelsiamna ahi hi, itna kilahna ahi, kihehpihna ahi hi, cih tuni Topa Jesu i gamtatna in ah eite hong phawksak hi. Ei mihingte in ah ei hong mawhte, eite tungah hong mawhte, i deih loh, i zaknop loh kammalte, gamtatnate ei tungah hong bawl mite tungah, hong pau mite tungah eite in ah mawhsak, ahih kei leh pampaih, nawlkhin, cih bang danin ah eite in ah i zang hi. Tuni in ah Topa in ah bangzah ta in ah phaknatna kilawh thei phial ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah a khut zak in ah lawng hi. A itna lak hi. Tuni in ah eite in zong midangte tungah, midangte mawhsakna tawh, pampaihna tawh eite in ah damna kingah lo hi. Kilemna kingah lo hi. Ki-itna kingah lo hi, cih phawk in ah eite in ah midangte a angvante, midangte a hehpihte, a huaisiamte, a kipawlkhawm, a kigawmkhawm i hihna tawh a damsak, a kilemsak mite i hih ding tuni Lai Siangtho in ah hong phawksak hi, cih phawk in ah tha la ciat ni.